il treno regionale 168 di Trenitalia delle ore 8:38 per Vicenza è in partenza da Vicenza Treviso e ferma in